2020, tynnodd adroddiadau'r cyfryngau ar ymgyrchoedd fel Black Lives Matter tynnu sylw at yr agenda gwrth-hiliaeth, a dechreuodd Llywodraeth Cymru ymgynghoriad a arweinodd at ei gynllun gweithredu gwrth-hiliaeth Cymru. Gweledigaeth Llywodraeth Cymru yw Ceir Cymru sy'n wrth-hiliol erbyn 2030 a gwneud newid ystyrlion cymunedau di a mwyafrifol byd-eang. Fel modelau rôl i blant, mae'r gweithlu Gofal Plant, Gwaith Chwarae a'r Blynyddoedd Cynnar y bydd yn cyfeirio ato fel ymarferwyr yn hanfodol i ddathlu amrywiaeth a datblygu gwerthoedd gyfundrefnau mewn ffordd sensitif gyda phlant o fewn amgylcheddau cefnogol lle gallen chwarae'n rhydd a bod yn nhw eu hunain. Mae Cwlwm, Chwarae Cymru a DARPL yn gweithio gyda Llywodraeth Cymru wedi lliwio gan rai o gefndiroedd di a mwyafrifol byd-eang ar gamau gweithredu o fewn y cynllun gwrth-hiliaeth i gefnogi'r sector Gofal Plant, Gwaith Chwarae a'r Blynyddoedd Cynnar. Nod y fideo hwn yw cyflwyno cyfres o adnoddau dysgu ar gyfer uwcharweinwyr ac ymarferwyr, rhai a ddatblygwyd i gefnogi'r sector ar ei taith wrth-hiliaeth ac y gellir ei gweld ar wefan DARPL. Trwy ymgysylltu ar adnoddau hyn, bydd y sector yn elwa ar brofiadau dysgu proffesiynol gwerthfawr. At hynny, fel dylanwadwyr grymus wrth ddatblygu agweddau cadarnhaol at ymddygiadau gydol oes plant, bydd y sector yn cael ei gefnogi i helpu wella bywydau pawb, pobl o gefndiroedd di a mwyafrifol byd-eang a rhai o gefndiroedd gwyn. Trwy datblygu adnoddau hyn, cydnabyddir bod ymarferwyr yn ymgysylltu â phlant mewn ffyrdd sy'n wahanol i athrawon. Trwy arsylwi a hwyluso chwarae, bydd ymarferwyr yn cael llawer o gyfleoedd i gefnogi plant yn ei dealltwriaeth o huniaethau hiliol a byddent yn gallu ymateb mewn ffyrdd cadarnhaol i ddatblygu a chefnogi dealltwriaeth y plant o wrth-hiliaeth. Mae ychydig o astudiaethau gan Celi ac eraill yn 2005 enghraifft wedi awgrymu bod bebanod yn datblygu gogwydd tuag at bobl sy'n ymddangos yn debychach eu hunain yn ystod y blwyddyn cyntaf eu bywyd. Gall y profiadau hyn gael effaith negyddol ar blant di a'r mwyafrifol byd-eang, gyda chanlyniadau gydol oes arwyddocaol. Yn ogystal, trwy diffyg ymwybyddiaeth, gall blant gwyn barhau rhagfarn. Mwyn bod yn wrth-hiliol, mae angen i ymarferwyr fynd ati i ddatblygu eu gwybodaeth a'i dealltwriaeth eu hunain a chymryd camau i hyrwyddo trafodaeth ac archwiliad o'r materion hyn. Gellir gwneud hwn drwy adnoddau, llyfrau, arddangosfeydd, chwarae rôl a chyfleoedd i eraill, fel bod gwybodaeth plant yn cael ei ddatblygu. Bydd datblygu diwylliant o gynhwysiant a dathlu amrywiaeth, lle gall pawb ffynnu a theimlo ei bod yn gwerthfawrogi, yn cael cyfle gorau i bob plentyn ac yn gwella canlyniadau i blant di a mwyafrifol byd-eang. Byddom fod blynyddoedd cynharaf plant yn enwedig o 0 i 7 yn hynod ddylanwadol o ran datblygu ymddygiad cadarnhaol a dyma'r cyfranwyr pwysicaf i ddatblygu a lles plant a'i gyfleoedd bywyd fel oedolion. Gall plant amsugno safbwyntiau hiliol o'i catref a'i cymuned. Ond nid yn unig o'r hyn y maent yn ei weld ei glywed ei wneud, ond hefyd yr hyn nad ydynt yn ei weld. Fel ymarferwyr, dylanwad cyfynedig sydd gennym dros yr hyn a ddysgu'r gatref, ond mae gennym reolaeth dros brofiadau plant yn ein lleoliadau. Oherwydd hyn, bydd archwilio a dathlu amrywiaeth o gefndiroedd Cymreig yn cefnogi pob plentyn i gael dealltwriaeth eang o'i hunain ac o'i gilydd. Mae angen gwir adlewyrchu a chynnwys yr holl bobl sy'n rhan o'r cymunedau mewn rolau reoli, staffio ac ymysg plant a theuluoedd sy'n defnyddio gwasanaethau. Ond mae archwilio a dathlu amrywiaeth a modelau ymddygiadau a gweithredoedd gwrth-hiliol mewn lleoliadau lle nad yw cymunedau mor amrywiol yr un mor bwysig. Ystyriwch sut rydych chi'n helpu ddatblygu dealltwriaeth ac adlewyrchu amrywiaeth ym mhopeth sydd i weld yn eich lleoliad, arddangosfeydd, tegannau, adnoddau, llyfrau a bwyd enghraifft. Ystyriwch hefyd sut yr ydych chi fel lleoliad yn ymdrin ag ymddygiadau a all fod yn wahaniaethol.
Gellir gwneud hyn drwy fodelu iaith ac ymddygiad priodol, neu feddwl am sut yr ydych yn cwestiynu iaith neu ymddygiad plant mewn ffordd gefnogol ac addysgiadol. Mae Cwlwm yn consortiwm o 5 partner Gofal Plant a Chwarae sy'n cefnogi Llywodraeth Cymru i sicrhau y gall teuluoedd ledled Cymru gael mynediad at ofal plant fforddiadwy o safon a chyfleoedd chwarae i ddiwallu eu hangenion. Mae Cwlwm wedi ymuno â Chwarae Cymru a'r tîm amrywiol o bartneriaeth DARPL, sef Dysgu Proffesiynol, Amrywioldeb a Gwrth-hiliaeth, trwy hyb dysgu ac adnoddau proffesiynol gyda phersbectif Cymreig ar godi ymwybyddiaeth hiliol. Ewch i wefan DARPL am yr ystod o adnoddau gan gynnwys y rhai a ddatblygwyd gan Cwlwm ar gyfer y sector. Datblygwyd adnoddau dysgu newydd DARPL ar gyfer uwcharweinwyr ac ymarferwyr yn wreiddiol ar gyfer ysgolion, arweinwyr ac athrawon mwyn codi ymwybyddiaeth o hiliaeth a datblygu ei dealltwriaeth o wrth-hiliaeth. Mae'r adnoddau hyn wedi ei addysu ar gyfer ein sector. Mae hyn i gydnabod dylanwadau grymus profiadau cyn ysgol a phrofiadau'r plentyn sy'n chwarae y tu allan i amgylchedd mwy ffurfiol yr ysgol. Bydd adnoddau mwy pwrpasol wedi eu teilwra yn dilyn wrth i'n partneriaeth DARPL ei ddatblygu. Gobeithio'n y byddwch yn defnyddio'r rhain ac yn rhoi adborth a chyfeiriad i'r adnoddau yn y dyfodol. Mae ein sector yn cwmpasu ystod eang o fathau o leoliadau, gweithleoedd ac ystodau oedran o 0 i 14 oed, meithrin fydd dydd, cylchoedd chwarae, cylchoedd meithrin, gwarchodwyr plant, clybiau allgyrsiol a darpariaethau, gwaith chwarae mynediad agored. Rydym yn cydnabod ac yn ymddiried bod ymarferwyr yn gallu addasu, dysgu a dealltwriaeth i'r amrywiaeth o leoliadau, gweithleoedd ac ystodiadau oedran sy'n rhan o'r sector. Mae ymarferwyr, oherwydd natur ei rôl, yn hyblyg ac yn ymatebol a gallu'n ystyried, cymesuredd a dull chwarae plentyn ganolog mwyn rhoi ar waith yr hyn a ddysgur o'r adnoddau cychwynnol. Llawn gwybodaeth hyn gan DARPL. Rydyn yn gobeithio y bydd ymarferwyr sydd hefyd yn fedrus a phrofiadol yn datblygu ei dealltwriaeth o sut i ymyrryd yn sensitif i fynd i'r afal a digwyddiadau hiliol, a hefyd yn galluogi plant i gael yr hyder i archwilio eu profiadau blaenorol, ei dysgu, eu teimladau a'i meddyliau mewn amgylchfeydd diogel a gallu'r ymddiried ynddo. Mae'n bosibl bod plant yn adlewyrchu safbwyntiau hiliol a amsignwyd yn ystod eu bywydau ifanc o'i gymuned, yn wir eu hanwyliad eu hunain, a bydd angen eu cefnogi a'i herio wrth iddynt archwilio amrywedd a gwrth-hiliaeth. Mae Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Plentyn yn bodoli i sicrhau bod hawliau dynol pob person dan 19 oed yn cael eu bodloni naeth peth o'i hethnigrwydd, crefydd, iaith neu rywedd, ac mae erthygl 30 yn nodi bod gan bob plentyn yr hawl i ddysgu a defnyddio iaith, arferion a chrefydd eu teulu, pi un yw'r rhain yn cael ei rannu gan fwyafrif o bobl yn y wlad lle maent yn byw a'i pheidio. Mae'r Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Plentyn yn sail i'n holl ymgysylltiad â phlant. Mae'r safonau gyfynol cenedlaethol yn nodir gan Arolygaeth Gofal Cymru yn ei gwneud yn ofynnol i bob darparwr sydd wedi ei gofrestru ar AGC diwallu anghenion a dewisiadau'r unigolion mewn perthynas â'r iaith neu ieithoedd, eu cartref a'i cyfrwng addysg arfaethedig, enghraifft Cymraeg neu Saesneg, a sicrhau bod dealltwriaeth o'i hymarferion cymdeithasol, diwylliannol a chrefyddol a darpariaeth ar ei cyfer, safon 4.3. Bydde hyn hefyd yn ddefnyddiol ystyried ac archwilio'r hyn a allai ei olygu i fod yn ddu neu'n frown a hyd yn oed fod yn siarad Cymraeg. A allai eraill fod yn syniadau canfyddedig ynghylch pwy sy'n Gymro neu Cymraeg neu pwy sy'n siarad Cymraeg,
ac i ba raddau y mae'r syniad o gymuned Gymraeg ei iaith yn cynnwys pobl o bob hil a lliw. Mae'r olwyn grym a braint a'r rhwng berthynas rhwng siarad iaith leiafrifol megis Cymraeg a bod yn ddi neu'n frown yn ddefnyddiol i'w ystyried yma. Fel sefydliadau Gofal Plant a Chwarae Cenedlaethol, rydyn nhw'n cymryd camau i flaenoriaethu arferion gwrth-hiliol drwy ddatblygu ein dealltwriaeth ein hunain a datblygu partneriaethau cadarnhaol gyda rhai sydd â phrofiad bywyd a fydd yn gefnogaeth i ddysgu proffesiynol yn y sector Gofal Plant, Gwaith Chwarae a Blynyddoedd Cynnar. Bydd ymgysylltu ag adnoddau dysgu DARPL ac ehangu ein dealltwriaeth ein hunain o effeithioliaeth ar fywydau'r pobl drwy rando ar brofiadau bywyd yn ein helpu i fyfyrio ar ein gweithleoedd a'n lleoliadau ein hunain, ac yn arwain at drafodaethau a'n cydweithwyr gan gymryd y camau gyntaf hynny i wneud newidiadau cadarnhaol a chreu Cymru tegach. Efallai y byddwch am fyfyrio ar y canlynol wrth i chi baratoi i symud eich dysgu ymlaen gyda chyfres uwcharweinwyr ac ymarferwyr DARPL.